أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. صدق الله العظيم. Mulakan Imam Jatan Kuasa Masjid, hadirin hadirat muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. InsyaAllah kita ambil sikit ayat 22 dan insyaAllah pada malam ini kita akan habiskan surah Al-Mutaffifin sehingga ayat 36 insyaAllah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal abrara lafi na'im. Kita dah habis dah. Dah. Muka surat 61 lah. Okey. Innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhhakun. Innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhhakun. Yad tu dia tak qalqalah, yadhhakun. Yad tak betul lah. Yadhhakun. وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ. وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ. وَإِذَا انقلبوا إِلَى أَهْلِهِمْ فاكهين. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فاكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. وإذا رأوهم قالوا
sebab dia 15 وَمَا أُرْسِلُوا عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون Bila ayat macam tu kita dalam hati kata bala, nah bala. Itu soalan. Jawapan dia bala. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. InsyaAllah tengok tajwid sekinar. Inna wajiban unna alladhi man asli qalqalah sughra ra ratban mu man asli ka man asli nu man asli minal ladzina amanu ma badan yadhakun man arid lis-sukun wa idza man asli marru bihim yataghamazun mimati butmiya izhar syafawi mazun man arid lis-sukun wa idza qalabu nun mati qaf ikhfa labu ila mada ismun fasil ila ahlihim mada ismun fasil 2 4 5 ahlihim qalabu nun mati qaf ikhfa qalabu man asli fakihin man arid disukun wa idza man asli ra'au ma'lin hum qalu mimati qaf izhar syafawi qalu inna izhar al-mada ismun fasil inna wajibal ghunnah ha wajib muttasil ulai wajib muttasil tadallu ma lazim kalimi musaqqal 5 harakat dun ma arid lis-sukun tu 5 tu. Bila kita nak baca tepati dulu kita ambil nafas panjang ya. Wa ma ursilu mada ismun fasil ursilu rataban silu man asli alaihim malin imha mim ha izhar syafawi hafizin man arid lis-sukun fal yawma alladhi yawma lin alladhi man asli amanu man badal minal kuffar yadhakun man arid lis-sukun ala al-araiki ma wajib muttasil 5 harakat yang zuru ikhfa yang zurun man arid lis-sukun hal thuwibal kuffaru ma kanu ma asli kanu man asli yaf'alun man arid lis-sukun wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah pada malam ini kita baca ayat 29 daripada surah Al-Mutaffifin. Innal ladzina ajramu inna lafaz taukid. Taukid ni maknanya suatu penegasan. Inna sesungguhnya orang-orang yang bersalah. Ajramu maknanya kafaru. Ajramu maknanya orang kafir. Ajramu orang-orang yang berdosa. Kanu adalah mereka itu. Mereka itu siapa? Mereka itu orang kafir itu.
minal ladzina amanu, kepada orang-orang yang beriman, yadhakun, mereka itu mentertawakannya. Kalau ikut itu dia kata sesungguhnya orang-orang yang bersalah, yang berdosa adalah mereka yang mentertawakan orang-orang yang beriman. Kita tengok pada kalimah sesungguhnya alladzi, yang ajramu, yang kafir, yang berdosa itu, kanu adalah mereka itu orang kafir, minalladzi kepada orang yang beriman, yadhakun mereka itu tertawa kepada orang yang beriman. Ayat ini Allah Ta'ala turunkan untuk memberikan bagaimana gambaran dalam keadaan umat Islam di zaman Mekah, yaitu mereka itu ditertawa. Siapa orang beriman itu? Dalam tafsir dia sebut di antaranya Bilal bin Rabah, yang keduanya ialah keluarga Yasir, yang ketiganya ialah Khabbab al-Arat. Mereka itu beriman, ditertawakan oleh orang kafir kerana apa? Mereka itu bodoh. Bodoh sebab apa? Ikut Muhammad. Ajramu itu kata ulama, mereka yang kafir itu siapa? Abu Jahal, Walid bin Mughirah, dan juga pemuka-pemuka yang lain. Mereka ketawakan kepada orang-orang yang lemah di kalangan orang yang beriman itu, fuqara, min Bilal bin Rabah wa Ammar. Dia kata di antaranya ialah mereka itu sudahlah menjadi hamba, sudahlah miskin, mereka itu ikut Muhammad. Bila ikut Muhammad, orang-orang kafir ini nak perli mereka. Apa yang mereka dapat? Duduk dengan kami dapat duit, kami orang kaya. Kamu ikut Muhammad, apa yang kamu dapat? Diperlekehnya mereka. Yadhakun di sini kata ulama istihza, mereka itu menghina. Orang kafir menghina orang-orang yang beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala mendengar, Allah Ta'ala melihat, Allah Ta'ala mengetahui apa yang dialami oleh orang-orang Islam di zaman Makkah. Sebab orang Islam di zaman Makkah ini orang yang hebat, kerana mereka beriman di zaman orang susah, di zaman orang tak mau kepada Islam, di zaman orang menolak Islam. Tiba-tiba mereka itu beriman kepada Allah dan Rasulnya. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala nak merakamkan suatu gambaran, kata Sayyid Hawa rahimahullahu ta'ala, gambaran bagaimana Allah memuliakan mereka. Allah memuliakan mereka dengan membawa bagaimana Allah Ta'ala nak jadikan apa yang telah dilakukan oleh musuh Islam kepada mereka itu, Allah akan balas di hari akhirat kelak. Kalaulah di dunia dulu kamu mentertawakan orang-orang yang beriman, esok hari akhirat orang beriman akan mentertawakan kamu, kamu dihumbankan dalam api neraka. Kalau di dunia dulu kamu menghina orang-orang yang miskin di kalangan mereka yang miskin kerana beriman kepada Allah dan Rasulnya, tunggu esok di akhirat pula kamu akan dihina oleh orang-orang yang beriman. Kerana apa? Ketika itu orang beriman melihat kamu dengan penuh sinis, dengan penuh senyum, kamu dihumban dalam api neraka. Jadi ayat ini Allah Ta'ala nak menggambarkan bagaimana balasan Allah kepada orang yang menghina, mempermainkan ajaran yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhakuna amanu. Mereka itu ketawa kepada orang yang beriman. Bukan hanya ketawa, kata Allah, wa idza marru, apabila orang-orang yang beriman itu lalu di hadapan mereka, mereka disebut saling mengedip-ngedip mata mereka, membuat mimik muka mereka seolah-olah terlalu hina, leceh, lekeh dan sebagainya. Disebut istihza' bisukhriyah,
dengan merasa mereka itu hebat, merasa mereka itu kaya, penguasa, pemuka dan sebagainya. Wa idza qalabu ilaihim, wa idza qalabu, dan apabila orang-orang berdosa itu kembali kepada kaum mereka, wa idza qalabu, wa idza raja'u, orang kafir tadi itu, pemimpin-pemimpin tadi itu, ila ahlihim, kepada kaum mereka, inqalabu, mereka membawa kisah macam mana hinanya orang-orang yang bersama Muhammad itu, geng mereka semua geng susah belaka. Fakihin, bergembira mereka itu, bersonok mereka itu, bahawa kumpulan Muhammad adalah kumpulan yang terdiri daripada kelompok al-mustad'afin, orang-orang yang lemah dan orang-orang yang tidak ada kekuatan, hamba, orang miskin dan sebagainya. Saya mengambil apa yang disebut oleh Syekh Qutb rahimahullahu ta'ala. Syekh Qutb mengatakan bahawa inilah fitrah ataupun disebut tabiat Islam itu sendiri. Di awalnya Islam itu disokong dan didokong oleh orang-orang yang susah dan orang-orang yang miskin, orang-orang yang disebut mustad'afin, orang-orang yang lemah, orang-orang yang menjadi penguasa, pemimpin yang kaya raya dan seumpamanya. Biasanya dia masuk menerima Islam itu pada fasa yang kedua. Fasa yang pertama kebanyakannya didokong oleh orang-orang yang lemah. Baik itu Nabi sangat kasih kepada orang-orang miskin, orang-orang yang susah, karena mereka inilah yang sangat-sangat bersama dengannya ketika di zaman awal Makkah dulu. Dan sebab itulah Nabi SAW bila sampai ke Madinah, Nabi terlalu meraihkan mereka ini. Siapa yang saya sebutkan dulu, ahlu suffah, orang-orang yang susah. Kerana mereka inilah orang yang ikhlas. Orang-orang inilah yang apabila berdoa tidak ada hijab di antara mereka dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka tidak punya kepentingan. Kalau mereka susah, mereka nak masuk Islam kerana nak ambil duit, tentu mereka tak ambil, tentu mereka tak masuk Islam. Tetapi mereka menerima Islam sebab yakin dengan Muhammad, yakin dengan ajaran Islam. Walaupun mereka bakal menerima siksa yang lebih teruk, tetap mereka yakin untuk bersama dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu maksudnya tabiat perjuangan Islam pun begitulah. Itulah Nabi kata, bada'al islamu gharib wa sayaudu gharib fatuba lil ghuraba. Islam datang dalam keadaan susah, berhadapan dengan berbagai kepayahan, tak ramai orang ikut, dan akhirnya kembali dagang dalam keadaan majoriti tak ikut, minoriti saja yang berdamai dengan Islam itu. Yang kedua kata Syekh Qutb, ini ayat motivasi. Ayat motivasi bahawa bila kamu bersama dengan perjuangan Islam ini, yakni bersama dengan jamaah Nabi, bersama dengan kelompok perjuangan Nabi, kamu akan dihina, kamu akan diejek, kamu akan dipermainkan, kamu akan dilakukan macam-macam, termasuk mungkin kamu akan dibunuh. Ingat, ayat ini Allah menyatakan bahawa esok kamu akan mentertawakan orang kafir yang akan dihumban oleh Allah dalam api neraka Allah. Ini ayat motivasi, dia kata. Kalimatun tasji'iyah, satu kalimah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala untuk nak menggambarkan bahawa jangan kamu anggap Allah tak lihat apa yang dilakukan oleh musuh Islam kepada kamu. Wahai Bilal, sabarlah Bilal, sesungguhnya Allah melihat perbuatan majikanmu kepada kamu. Wahai Khabbab, sabarlah Khabbab, walaupun apapun yang dialami oleh kamu, sesungguhnya Allah melihat perbuatan majikan kamu yang mempalu belakang kamu dengan besi yang sangat panas. Keluarga Yasir, sabarlah keluarga Yasir, sesungguhnya Allah melihat segala perbuatan yang telah dilakukan oleh musuh Allah kepada kamu. Sabar, sesungguhnya Allah akan membalas seperti mana perbuatan mereka itu. Sehingga ayat yang ke-36 yang kita baca itu Allah menyatakan, hal thuwibal kufaru ma kanu yaf'alun, adakah orang-orang kafir itu
diberi balasan terhadap apa yang telah mereka kerjakan. Bila kata adakah, jawapannya bala, ya, na'am, mereka akan dibalas oleh Allah lantaran kerana di dunia ini mereka telah melakukan macam-macam kepada orang-orang yang telah beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat-ayat yang beginilah hari ini bila berlaku di Mesir, keadaan yang begitu dahsyat, sahabat-sahabat kita dibalun dengan macam-macam, mereka teringat kepada benda-benda macam ni, lalu mereka merasakan tak bersabar bahawa Allah melihat segala perbuatan yang dilakukan oleh orang yang sangat marah ataupun benci kepada Islam ini. Ingat, mereka juga akan dibalas lebih teruk kali dalam azab Allah di hari akhirat kelak. Wa idzan qalabu ila ahlihim, apabila mereka itu balik kepada keluarga, kepada tempat mereka, kepada diwan mereka, kepada markas-markas mereka, fakihin, bergembiralah mereka, menceritakan bagaimana mereka telah melakukan pemboikotan selama 3 tahun kepada Nabi dan para sahabat. Dia mampu, dia kata, dia mampu, lepas tu kasar, marah mereka. Tapi Nabi SAW mampu memberi motivasi kepada para sahabat-sahabat. Mereka mengalami kesusahan dan kepayahan, ba'sa wa dharra, ba'sa wa dharra, segala kesusahan. Kata Syed Qutb rahimahullahu ta'ala, Nabi SAW boleh berdoa kepada Allah untuk mendatangkan pertolongan yang cepat, tetapi Allah Ta'ala nak mentarbiyah para sahabat. Sebab perjuangan yang dibawa oleh Nabi ini benar. Kalau benar kau yakin kepada Muhammad, bukan engkau saja lapar, Muhammad juga lapar. Kalau engkau sakit, Muhammad juga sakit. Maksudnya apa? Perjuangan itu memerlukan kepada keyakinan. Kalau kamu yakin Muhammad itu Rasulullah, kamu kena yakin dan kena bersama-sama dengannya, bukan seperti mana Musa dan pengikutnya, yang mana sebahagian besar pengikutnya tak sabar, diuji dengan kepanasan, diuji dengan kepayahan, tak ada ayam, tempat yang kering kontang, padang pasir yang panas. Nabi Musa kata sabar, mereka tak sabar, buat Tuhan lain jadi Tuhan lain. Semua itu adalah sunnah perjuangan. Lau kana aradan qariban wa safaran qasidan lattaba'uk walakin ba'udat alaihim syuqqah. Jalan Islam ini suatu yang susah dan sukar. Allah sebut ba'udat, jauh, dah jauh, susah. Kalaulah jalan itu senang, dapat benda, duit nampak, maka orang akan ikut kamu. Jadi gambaran ini menggambarkan bahawa inilah tabiatnya, tabiat orang yang nak bersama dengan perjuangan Islam, bagaimana gerakkan Islam. Wa idza ra'awhum qalu inna haula'i ladallun. Dan apabila mereka melihat orang-orang mukmin, orang kafir itu melihat orang-orang mukmin, qalu inna haula'i ladallun, sesungguhnya orang mukmin itu sesat. Mereka ikut Muhammad yang tak boleh memberikan apa-apa. Mereka telah menyeleweng daripada dallun ini, sesat ni maknanya mereka telah lari dari ajaran nenek moyang kita. Berketurunan dah kita duk sembah patung ni, tiba-tiba mai Muhammad, apa duk ikut Muhammad? Muhammad tu siapa? Ini ajaran yang betul. Nenek moyang kita pesan ini Uzza, Latta dan sebagainya, ini berhala besar, Tuhan kita. Tiba-tiba bila Muhammad kata itu bukan Tuhan, apa nak ikut Muhammad? Muhammad membawa ajaran yang sesat. Ini masalah, bila dia sesat, dia tak sedang dia sesat. Kita lah ni duk ni Kasim Ahmad ke tu, dia duk kata dia betul, dia tak sedang, dia tak betul. Dengan umur 80 lebih pun sakan lagi, dia duk kata dia betul, rupanya dia orang Kek Pinang kata, Kek Pinang kerja mana?
tapi dia tak sedang, dia sesat. Dan dia bertahan, dia pertahan, bukan sekadar dia lawak-lawak, dia pertahankan akidah, cara dia, pegangan cara dia, walaupun ditolak. Makna dia istiqamah dengan perjuangan dia, walaupun dia seorang penguasa, dia pertahan sebab dia yakin dengan apa yang dia bawa, walaupun apa yang dibawanya itu logiknya adalah secara akal, tetapi sesungguhnya cabaran kepada kita ialah inilah zaman yang disebut oleh Sayyid Muhammad Nuh Ghazwatul Fikriyah. Lah ni dipanggil zaman peperangan pemikiran. Dia bukan hanya zaman bersifat persenjataan, tapi bersifat pertembungan pemikiran. Dan pertembungan pemikiran ini perlu sama-sama kita hadapi dengan ilmu dan ma'rifah, dengan ilmu dan juga dengan wahyu. Dia tak boleh dengan akal, dia kena dengan wahyu. Maka berkatalah orang kafir itu, qalu inna haula, mereka itu orang-orang yang beriman di kalangan yang mengikut Muhammad itu dhalun, mereka itulah yang sesat. Padahal dia pala sesat. Dia berkata kita sesat. Wa ma ursilu alaihim hafizin, dan tidaklah dikirim pun orang-orang yang berdosa itu, tidaklah mereka itu, yakni orang-orang yang disebut ajramu itu, alaihim, atas mereka itu, bukanlah mereka itu orang kafir ditugaskan untuk menjaga mereka orang beriman itu hafizin, padahal kita yang nak dakwah lepa, bukan lepa yang dakwah kita. Kita disuruh oleh Allah, bal umiru bi islahil kufar. Allah Ta'ala nak menggambarkan bahawa tugas sebenarnya kita yang kena dakwahkan mereka, sedarkan mereka, bukan mereka mempengaruhi kita. Wa ma ursilu alaihim hafizin, dan tidak dikirimkan pun orang-orang yang berdosa itu sebagai para penjaga mengamati orang mukmin. Kata Syekh Hawa, bal umiru, bahkan kita disuruh oleh Allah, apa dia? Islah, memperbaiki al-kufar, orang-orang kafir. Maksudnya tugas sebenarnya kita ialah mendekati, menjaga, membawa dan mengislahkan mereka. Islah ni makna kita kena bawa mereka kepada kita, bukan kita terpengaruh dengan mereka. Ini satu perlian Allah kepada kita kalau kita membiarkan diri kita dimonitorkan oleh orang-orang kafir. Kata Syekh Qutb lagi, ayat ini menggambarkan betapa Allah Subhanahu wa ta'ala nak mengingatkan kita, jangan sekali-kali kamu ikut telunjuk orang-orang kafir. Tak boleh. Jangan sekali-kali kamu bergantung dengan mereka. Jangan sekali-kali kamu mengharap dengan mereka. Jangan sekali-kali kamu meletakkan pengharapan sebagainya kepada mereka, tak boleh. Kata Syekh Qutb, kita mempunyai kehaibatan, kita mempunyai kemuliaan. Kita orang Islam ni mempunyai izzah, kemuliaan dalam semua perkara. Tiba-tiba pasal apa kita nak merujuk kepada mereka, panduan kepada mereka dalam berbagai perkara. Ini satu gambaran, kata Syekh Qutb, yang Allah peringatkan kita, hafizin tu bukanlah kita yang jaga kita, kita yang kena bawa mereka kepada kita. Jadi persoalan itu yang perlu kita sama fikirkan, bagaimana kita nak bawa masyarakat kita kembali tunduk kepada ajaran sepenuhnya daripada Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Maka dikata Syekh Qutb rahimahullah, pertembungan di antara hak dan batil itu akan berlaku sampai kiamat. Dipanggil pertembungan di antara hak dan batil akan berlaku sampai kiamat. Kebatilan dan kebenaran. Maka akan berlakulah apa yang dinamakan kelompok yang bersama dengan batil, dan ada yang bersama dengan kelompok yang al-haq. Yang lebih parah lagi, dia mengatakan bahawa
di kalangan orang Islam pun terpengaruh dengan orang-orang kafir, sehingga dia menyatakan pertemuan itu disudahkan oleh lahirnya Dajjal dan turunnya Nabi Allah Isa alaihi salam untuk memusnahkan segala kebatilan yang dibawa oleh Dajjal laknatullahi alaih. Mana pertemuan ini dia kata akan berlaku sampai kiamat, sehingga turunnya nuzul Isa alaihi salam. Bila nak tahu Nabi Isa ni? Selepas turunnya Dajjal. Bila turunnya Dajjal? Kita baca dalam kitab, setelah berlaku kemarau selama 3 tahun. Lah ni baru 4 bulan. Lagi 2 tahun 8 bulan. Jenuh kita. Kalau jadi sungguh jenuh kita. Kena mayang 4. Nak kemat dah ni. Dia kata 3 tahun kemarau kering, akhirnya akan turun Dajjal. Kitab tua lah dia kata macam tu. Mungkin ada sandaran hadis, wallahu a'lam. Itu peringatan. Sebab kemarau ni dia ada sebab sebenarnya. Saya ambil satu hadis Nabi SAW. Hadis ini kata Al-Imam Alusi daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Bah kemarau ni kita baca sikit dah kemarau ni. Tengok pokok kering. Allah tengok pandangan memang kita nampak kering, berdebu. Allah tu bila tak ada warna hijau ni, dia tak boleh duduklah suasana perang lah, kering, tak sonok kita tengok lah. Itu balak semua tu. Rupanya ada sebab. Kata Ibnu Abbas daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam berpesan khamsan bi khamsin. Nabi kata, peringatlah 5 benda ini sebelum datang 5 benda. Qila ya Rasulullah, wahai Rasulullah, kata sahabat, ma hiyal khamsu bi khams? Apakah dia 5 benda sebelum mai 5 benda tu? Rasulullah kata, qala ma naqasa qauman al-'ahd illa sallallahu Allahu alaihim aduwahum. Yang pertamanya apabila satu kaum itu mempersia-siakan janji mereka, mungkir janji mereka, yang disebut janji-janji dengan Allah. Kita janji dengan Allah di Lauh Mahfuz lama dah. Alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Bangkit di dunia lawan Tuhan. Kita berjanji macam-macam lah. Al-ahdu, perjanjian yang macam-macam. Dalam solat kita, inna salati, sesungguhnya semayang aku, hidup aku, mati aku kerana Allah. Siang malam berjanji, di luar semayang lawan Allah pula. Mayang, tapi tiba buat maksiat, itu kita mungkir janji dengan manusia macam-macam. Illa sallallahu alaihim, maka Allah turunkan balak dengan musuh menguasai mereka. Yang kedua, wa ma hakamu bi ghairi ma anzalallah illa fashahum al-faqr. Kata Nabi, apabila mereka tidak berhukum dengan hukum yang diturunkan oleh Allah, maka Allah menurunkan papa dan kemiskinan dalam negeri dan masyarakat mereka. Mana bila tak laksanakan apa yang diperintah oleh Allah, Allah turunkan balak dalam bentuk kemiskinan, susah. Lah ni pakai miskin belakang ni sebab apa? Sumber pendapatan kurang dan sebagainya. Dah harga barang mahal, RM50 tak cukup, kena RM100 dah. Kena benda-benda macam ni. Itu juga merupakan satu benda yang ada sebab dan musabab. Yang ketiga, wa ma zahara fihim al-fahisha illa fasha fihim maut. Yang ketiga, kata Allah, bila banyak berlakunya maksiat dan kemungkaran, seperti mana yang kita lihat, zina berleluasa, bunuh berleluasa, maka Allah Ta'ala menurunkan balak dalam bentuk berlakunya al-maut, banyaknya kematian dalam bentuk aksiden, dalam bentuk macam-macam. Yang keempat, wala tatawfunal kail illa man'ul nabat. Kata Nabi SAW, bila banyaknya tipu daya dalam timbang menimbang, jual beli, sukat menyukat, maka Allah turunkan bala, iaitu Allah Ta'ala tidak menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Kata ulama, maknanya kalau tumbuh pun buah-buah tak jadi, pohon-pohon kayu tak berbuah, ada pokok elok tapi buah tak ada, dan sebagainya. Yang keempat, yang kelima, kata Nabi SAW, apabila umat aku mana'uz zakat, tak mengeluarkan zakat, aku menyekat dari turunnya air ke atas muka bumi. Maknanya zakat tak diberikan, maknanya zakat tak dikeluarkan.
Maknanya zakat itu tak diberikan, kalau keluar pun dia bagi, tapi tak dibagikan kepada orang yang berhak. Zakat dihimpun. Abang kata ada 10 juta orang miskin, tapi bangunan zakat pun tak bagi ke sana. Itu mungkin berlaku. Maksudnya zakat tak diberikan kepada asnaf yang sepatutnya. Mungkin disebabkan oleh macam-macam, duit itu dihimpunkan umpamanya. Orang miskin itu berdoa kepada Allah, asnaf ni berdoa kepada Allah, aku berhak dapat zakat, tak dapat. Hak dapat, bukan Nabi yang berhak pun. Contohnya lah. Akhirnya Allah Ta'ala habasa alaihim al-qatr, kata Nabi, Allah Ta'ala sekat daripada turunnya ataupun nuzul padanya air hujan. Wallahu a'lam. Ini berdasarkan hadis yang boleh kita petik daripada tafsir Al-Alusi, daripada Imam ada bersahabat yang bernama Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Mungkin ada kaitan, mungkin tak ada kaitan. Mari-marilah sama-sama kita mengambil pengajarannya, insya-Allah. Kemudian kata lagi, kita baca setelah menyebut kebahagiaan yang dinikmati oleh para abrar. Mana al-abrar ni jamak kepada bir, maknanya banyak kebajikan. Orang al-abrar maknanya orang yang banyak kebajikan. Disusul pula di sini dengan menyebut akibat buruk yang dirasakan oleh penderhaka untuk menghiburkan orang-orang yang beriman, untuk menguatkan iman mereka dalam hati. Maka Allah menyatakan bahawa tabiat orang-orang yang menderhaka kepada Allah dengan melakukan bermacam dosa, mereka suka mentertawakan orang mukmin semasa di dunia dahulu sebagai ejekan. Misalnya seperti Abu Jahal, ketua kaum Quraisy, dan juga orang-orang kafir lainnya, apabila bertemu dengan Ali bin Abi Talib dan sekumpulan kaum mukminin, mereka pun mentertawa dengan memperkecilkan orang-orang mukmin dan sebagainya. Orang-orang kafir itu saling mengedik mata sambil berkata, tengoklah raja-raja dunia itu sudah mendatangi kamu. Tujuan mereka ialah untuk memperolokkan keimanan dan keteguhan kaum muslimin dalam memegang agama. Kemudian apabila orang-orang yang berdosa itu kembali menemui kaumnya, mereka merasa gembira kerana berjaya mengejek kaum muslimin. Apabila orang-orang mukmin terlihat oleh orang-orang kafir, mereka katakan mereka ini sememangnya orang-orang yang sesat, kerana percaya kepada Muhammad dengan meninggalkan keseronokan hidup ini. Maka Allah membalas dengan titahnya, tidak dikirimkan pun orang-orang kafir yang berdosa itu sebagai para penjaga untuk mengamati orang-orang mukmin. Seolah-olah maksudnya aku Allah tidak mengutuskan orang kafir sebagai penjaga yang kutugaskan untuk mengamati pekerjaan hambaku yang beriman, sehingga si kafir mendapat apa yang menjadi kepentingannya. Mengapa mereka mesti mengambil tahu urusan orang mukmin yang bukan urusan mereka? Maka Allah menjawab ejekan mereka itu dengan berkata, fal yauman ladzi, fal yaumna, pada hari kiamat. Yaum itu mana hari kiamat lah. Alladzina amanu, orang-orang yang beriman, minal kufar, dengan orang kafir, yadhakun. Mana hari ini giliran orang kafir ditertawakan oleh orang-orang yang beriman. Maka pada hari ini orang-orang yang beriman mentertawakan orang kafir pula. Mana Tuhan balas balik apa yang telah dilakukan oleh musuh Islam. Yang seterusnya, alal araiki yanzurun, orang-orang beriman tadi duduk bersandar di atas kursi malas sambil melihat apa yang dilakukan dosa azab kepada orang yang melakukan cacian perlian di dunia dulu. Mana Allah perlihatkan balik, tak apa sabar, di hari akhirat esok hampa akan tengok apa yang akan dihumban oleh Allah, apa yang akan disiksa oleh Allah kepada orang kafir. Kalau di dunia mereka ejek kamu, di esok di akhirat kamu boleh mengejek mereka. Hal thuwibal kuffaru ma kanu yaf'alun, adakah orang-orang kafir itu diberi balasan terhadap apa yang telah mereka kerjakan? Jawapan dia na'am, ya, betul. Maknanya mereka pasti akan dibalas seperti mana yang mereka lakukan di dunia dulu. Wallahu ta'ala alam.
Di sini Allah menyebut pula tindakan kaum mukminin terhadap orang-orang kafir pada hari kiamat. Maknanya apa yang dibuat di dunia ni dia akan dibalas di akhirat. Itu satu yang pasti. Mereka akan membalas dengan mentertawa orang-orang kafir yang telah tertipu di dunia dahulu oleh kebebalan dan kejahilan mereka sehingga tergamak mendekati Allah, yang menunjukkan rosaknya akal fikiran dan kejinya tutur kata mereka. Inilah balasan bagi orang-orang kafir yang di dunia dahulu mentertawakan orang-orang mukmin, dan merupakan balasan yang sewajarnya. Mereka akan duduk bersandar di atas kursi malah yang bertakhta permata, mutiara, yakut dan batu manikam, sambil melihat orang kafir tersebut dan mentertawakan mereka. Kata Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, ada dikatakan kepada penduduk neraka yang sedang berada di dalamnya, keluarlah kamu dari dalam neraka. Maka terbukalah pintu neraka itu untuk mereka keluar. Apabila penduduk neraka itu melihat pintu neraka terbuka, bergegaslah mereka hendak keluar. Sementara orang mukmin melihat kepada mereka sambil bersandar di atas kursi malas. Dia gambar kursi malas ni habis reng kan? Duduk atas kursi ni kira sambil tang-tang duduk di koridor rumah dah. Macam mana saya tu kan? Habis ni. Dia ralit elok. Nyamak ni, nyamak. Manduk dalam keadaan dia kena selesa, duduk keadaan tenang, tambah pula dikelilingi oleh segala kenikmatan. Makna ni Allah nak menggambarkan, itu hebatnya Tuhan, dia nak menggambarkan real relax tu. Disebut sini pun kursi malah. Tak tahu jenis mana, tak tahu kan. Tapi makna gambaran kata selesa dan seronoknya, dengan tak sejuk tak panasnya, dengan suasana yang begitu mengasyikkan itu, kita nampak satu persatu bagaimana gambaran siksaan orang-orang yang telah menderka kepada Allah. Kata Al-Qurtubi tadi, sementara orang-orang mukmin melihat sambil bersandar di atas kursi malas, sebaik saja orang kafir sampai di pintu neraka hendak keluar, pintu pun tertutup di hadapan mereka, maka orang yang ada di syurga pun tertawa. Adakah orang-orang kafir di akhirat kelak diberi balasan berupa ejekan sebagaimana mereka lakukan dengan mengejek dan mentertawa orang mukmin di dunia dulu? Jawabnya setentulah ya. Balasan mengejek dan mentertawakan orang-orang kafir di akhirat adalah wajah. Kepada Allah jualah segala puji di atas nikmat yang dikurniakan. Bersyukurlah kita kepadanya di atas segala kurnia dan kelimpahan yang kita terima di atas dunia ini. Maka Allah Ta'ala nak memberikan kesimpulan kepada kita bahawa jangan kita melakukan silap, yakni kezaliman. Bermula ayat yang pertama dan seterusnya dalam bab yang berkaitan dengan timbang menimbang, Allah akhirkan azab kepada neraka. Allah sebut jenayah besar di awal ayat, jarimahnya apa dia? Iaitulah tipu. Akhirnya apa? Allah sebut azab. Maksudnya jangan kamu melakukan tipu daya dalam kehidupan kamu seharian, pasti kamu dihumban oleh Allah seperti mana yang berlaku kepada orang kafir yang telah disebut oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, orang kafir, orang Islam jangan guna. Orang Islam yang ikut perangai orang kafir pun perlu kita sama-sama jauh. Jangan ada orang Islam, nama Islam, tapi kelaku, akhlak dan perangai dia macam orang kafir juga. Maka marilah kita membebaskan diri kita daripada sifat dan kelakuan orang-orang kafir. Mudah-mudahan menjadi mukmin yang disebut sini apa dia? Al-abrar, menjadi golongan al-abrar, iaitu orang yang melakukan kebajikan yang seterusnya, seperti mana kesimpulan Syekh Qutb rahimahullahu ta'ala wa arda, iaitu mengikut salafus salih. Contoh salafus salih, kisah sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita baca satu kisah yang bernama Abdullah bin Amr bin Asr. Dia berjumpa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bila ayah dia Amr bin As mengadu kat Nabi, ya Rasulullah, anak aku ni dia buat semayang sampai tak tidur sampai siang malam, aku risau. Akhirnya Nabi panggil dia, ya Abdullah, apakah yang kau lakukan ini kau mampu buat ketika usia tuamu?
Akhirnya dia kata kepada Nabi, ya Rasulullah, aku mampu. Dia boleh khatam Quran semalaman. Nah, Rasulullah kata tak boleh. Kalau bolehnya, sebaiknya kalau boleh buat sebulan seluruh Al-Quran. Aku lebih pada tu, aku boleh lagi. Tak apa, Rasulullah kata seminggu sekali. Lebih pada tu aku mau boleh lagi buat baca Quran. Rasulullah kata sebaiknya 3 hari 3 malam sekali khatam. Bawah pada tu, hatu kurang. Bagi mereka yang macam kita pun begitulah juga. Kalau kita boleh baca Quran, insya-Allah kalau kita ada masa 30 juzuk 3 hari, insya-Allah. Kalau boleh lah, no. Tapi tak tahu siapa nak boleh, tak tahu lah. Tengok sekali tu kita taubat dah. Tak ada apa dah ni. Bagi orang yang hafal, insya-Allah dah. Cuma kita ambil yang kedua. Seminggu sekali. Tak boleh juga sebulan sekali khatam, insya-Allah. Rasulullah sebut, dia tak sebut setahun sekali. Kalau sebut setahun sekali, kira kita kategori setahun sekali lah. Rasulullah sebut sekurangnya sebulan sekali 30 juzuk. Kemudian disebut lagi bab puasa. Rasulullah kata puasa sekurangnya 3 hari seminggu sebulan. Kata Abdullah ibn Umar ibn Amr ibn As, dia kata aku mau lebih pada tu lagi, aku boleh lebih pada tu lagi. Tak apa, kalau lebih pada tu kau puasalah Isnin dan Khamis. Abdullah kata aku boleh lebih pada tu. Rasulullah kata kalau lebih pada tu tak ada lebih lah, macam mana puasa Nabi Daud. Puasa hari ni esok buka, puasa hari ni esok buka. Mana sebelum tu dia buat tiap hari. Rasulullah kata yang afdal puasa Siyam Daud, iaitu puasa sehari, buka sehari. Bila disebut macam tu, maksudnya amalan para sahabat puasa dan baca Quran. Hak semayang tu sama telah lah. Ini 3 amal, semayang, puasa dan juga baca Quran. Jadi kalau boleh kita package dalam diri kita program-program macam tu. Lebih-lebih lagi puasa di musim yang panas ini, Allahu Akbar. Boleh puasa, masya-Allah lah. Isnin Khamis pun kalau bergagah, insya-Allah. Tapi tak tahu lah. Semua tu bergantung kepada diri kita, insya-Allah. Seperti mana sahabat Nabi Abdullah bin Amr bin As ini, dia mati dalam keadaan sedang bermunajat kepada Allah. Disebut di musallanya. Mana di rumah dia tu ada musalla, di bilik khalwahnya. Dia bermimpi datangnya malaikat dan akhirnya Allah cabut nyawa dia di zaman tak silap Umar Muawiyah, ketika umur 72 tahun, mati dalam keadaan yang begitu hebat. Setelah dia melalui beberapa perangan dan sebagainya, tapi dia mati dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita mendapat pengajaran, insya-Allah sama-sama kita berusaha. Apa yang baik daripada Allah, yang lemah saya sendiri. Aqul qouli hadza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma taqabbal minna siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa takhashshu'ana wa dar'ana wa ta'abbudana wa tammin taqsirana ya Allah ya Allah ya arhamar rahimin. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء لكل داء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم. تقبل يا كريم يا رب العالمين.